wythnosau Gododdin gyda Test Department, ond wraion ni byth mor set yma mewn cyngerdd ar i wneud heno. Ond nawr bod ni'n gweithio ar brosiect newydd o'r enw PACS, i ni'n treial mas y gwahanol elfennau yn y llefydd falle fydden nhw'n fwy cael disgwyl clywed nhw. Felly mae'r gerddoriaeth yn dod yma. Dwi'n credu bod yn disgwyliadau ni'n gwahanol, a mae'n fwy o sialens falle i ni heno nag un o'r bandiau eraill. Falle bod y ffordd i ni'n defnyddio geiriau a sut i ni'n cysylltu rhwng un can a'r llall. Bethau fel yna. Dwi'n credu byddwch chi'n gweld rhyw fath o wahaniaeth. Company mas i'n tro, ti a fi. Dagrau mawr wedyn, fel glaw ar ôl y storm. Cuddio'r cyfrin a chai wrthyf ym mhoced y drowsus. Cariad newydd. Hen bryd i ti wagio poced bedog dy flan. Hen bryd. Rwyf wedi dy golli. Rwy'n gwybod nawr. Rwy ti wedi gwahanu wrth fy mreuddwyd. Mae trwsio twll mor amhosib a thrwsio calon doredig. Dim digon o edau ti'n gweld i wella'r pan. Ac mae'r nodwydd yn rhwygo fwy ar y twll.